Nabi Muhammad penghulu kita wahai sahabat lan saudara, assalamualaikum kahandai dan tolan sabuanyo ayat anda dengarkan di sore Asyura Tuhan berfirman bunyinya ayat Kona kami terangkan yauma yanfa'u malun wala banun dengan ilaman atola kulodim pun sarato di qalbi salimin ayat disusun mananya itu nak kami rangkum dengan detolan johatina santun katibo masonyo kemudian hari harato joanna atak pagunulai bini narancak samo sekali hanyo namanang hatina suci hatina indah iri jodangki jo kalau dikiro itulah sifatna ngangsange cilako Joko tandonyo maromana muko-nyo masam parangayan ayo bantuannya kusui karu ikan yang nyo sungguh begitu pikir olehmu si pada begitu jangan ditiru elolah tiru balemu paku di mana pun tumbuh indah mengganggu indah mabinaso sarupo binalupa ku coba ada kalah samo tahu bulai pusako sajak dahulu coba lain no elok ranong kan jangan nabak cando satanganyo kawan di dalam gala tangi bagumam di dalam angwala bagel yang kan dicalia godonda lanya to bawan sagalo etongan nama rasomanang na menjadi juara di sagalo bidang otak kawan sangi lagadang sekali seminggu pai ke Jepang kali yang dunia jo kapatabang tapi sayang iyo lama-lang rokok sebuku ya coba utang itu nalamalang iyo
nalai rasul Allah dia Allah dunia itu araiku Habibullah matikan diri kamu ialah di dalam aku ulima di dalam kulima la ilaha illallah selamat larinya nyawa iyo barakullah ya Allah na selamat nyo tubuh ditarimo kotana Habibullah pengajian ialah di dalam aku limalan di dalam kulima la ilaha Allah delai wahai sahabat ialah di tolak rasul dan laini sambungan Allah dari kami aduh lain makola kami sambung iyo aduh sahabatnya delai aduh basabah madu baga arano ikan gak akan iyo leka kami aduh delai mana barati orang bariba Namola bageser larinya dulang ada karena terkelari singko dan kami nyocari lah di mana hilang lain nyolai kami larinya japui ialah di mana tinggal nyolai kami nyotuku olah di mana ku kurang lain nyolai kami larinya sisip ialah di mana lu umpang nyola di pasana dalam hati apa saja kiro kiro de ilala ya Allah ya Allah la ilaha illallah la ilaha dan dijadikan ruh mulai ya mulai mulai yang terjadi mulai Allah Allah Puna nama
mandang laka mangambil buko laka malape ini begitu lala malaka elonyo malah de sekarang nyo nangko siapa cara jodoh lekan lo pengajian ladalai penting padu kita sekali lagi bidang lai agama lai sila itu pasal yang lah di dalam dada kita oh wahai saudara hendaklah sungguh kami terangkan oh para karo tubuh hai untuk menjadi palito suluh oh iman goyah natagu mana tubuh katonyo nabi mati laina kami lada terangkan oh tubuh yang kasar ditinggalkan insan oh tahu balari malai badalla oh tubuh yang kasar laikan tanda saja mulai diri di dalam badan ganinya di tubuh yang kasar tampai diamnya tubuh yang halus lada jadi namanya tubuh yang halus di dalam lada katurung oh sakit jopani anjwa mananggung oh tiba diam anjwa basabu mulai tiba dilari itulah badanku Tuhan mengatur tadirilah insan dalam cahayu Tuhan ini sudahlah nyata ayo bagara balum layadu itu kasih sifat ode Tuhan kita ditiupkan sifat dengan samparono di situ insan dan mulu lanyu jago firman daripada Tuhan kepada insan oleh jatuhlah hukum malai Allah tulah birobikum ladalai katulai Quran Allah Sayyidina ondalai jawaban insan dalai aku dan hombo oleh Allah dan Tuhan dalai insan mengaku wakatu itu mengaku Tuhan ada kalado ada yang satu lai saban ada nyoengkau oleh Tuhan aku lai
ballo anyur lade nandape nyabil lade sajo Khalifatul hawadisi oleh sudah menerangkan lai bahasanya Tuhan lai tak ada misalahan dan lai jangan disangko lai bakaki batang tetapi siapa manggara lade gari karena oman lade lama oh dengan lade panggulu Cara tojo alim oh dengan tuanku lai kami mamijan oh jalan lade alemu lade jalan alemu lenan kami bincang syariat tariga Jangan basilillah Allah supaya dapat ikupas lainnya pandang pandangannya kita wakatu lade mati lade dirikan nyawa kapadon nuran di situ janja akan dinaiki Oh pandanglah rumah Oh akan kita huni artinya rumah nah kami letakkan lade bukannya rumah bagi yang baperan hanya rumah itu ganti kiasa oh jatuh si jadi keputusan Adapun Muhammad tapi jasa langkah batali tak putus Badahan dasaka di mana Muhammad di situ Tuhan Allah leka padolai seandainya berpulang ombak tiba jangan agama tapi deman di hati jangan sampai hilang Dilonyo hilang Pidoman di hati nilai kalau semuanya kita pandangi dari nantara Masuat kuri nilai santu pangan kumari pai di soal pengajian sekian dibari Sekian dahulu di padokan daripada kami pandai berapi Wahai sahabat tolong saudara soal pengajian sekian dibaca inilah tiba belum masuknya dalam masuk di kami sekarang nanti Ondel wahai de sahabat nalane kami berikan danan niola josalero sekian dahulu kami baca iyo kini nandela tiba iyo dijali asipinanto iyo nanti kala denyo gininan batare tarik la denyo sajo Iman ditago di dalam dado Pensandu silawat dulang iyo nan pado de malam nangko Adunan pendek sore izin nyula dibawa pulang nande ini iyo manola iyo denan panjang lai bertahan lah denyo juo Iyo bertahan lah denyo banna mandang silawat de tulang enako iyo lai
kami ibu Iyo dosana di malam menangku Ibiya jo iramamina Walau irama nande nyodo Walau iramala de bangkina Walau iramala de dangdutnya Iya irama lanan terbaru Walau irama nan kuno-kuno Ini jo nasib de orang tula gaek mangko nantani ayo Iyo di rumah nande nyobi nila Aco de pulo balik kopego Kapulang ke rumah lah de nyoman de mande kini Allah tiada Iyo sabana nande menangin de gaek ko badan kini lah tuo Iyo di sinan jatuh badarai iyo nalasi ayamato Iyo pasanang dalam hati Iyo pasaju kiro-kiro Sajaknya badan kinilah tinggi rasanya pandakian Hati di dalam Majapahit Homangana untung para sayan kemabaoy Jangan dua naga kini dalam goya Bajalan jauh anak indah bagayun lain Matolak buala kotulak nila lama Hatu kesabatang ala di bawah patanyo pagi Alay bayaya adonan membalik kuno Mujulay ado urang nan membari makan Tapi kau nyampang ala dake anak nandurako Nasib kasih onde pakadi kadukan Paman wong katiko dudu asura Rasonyo idu itakala mulai Ai amato jatuh balinang Hoba ala nasib di akhirat nanti Sajak muda badan isi suat para sayan Alun mantu ko marasukan di sana Layang ibadah ilaco pulo labalalaikan Aba itu banayo nasib badan nan malam Sajak itu kini ko tambal taraso Tulah mama makanan tak lama lagi Ilai mana datang ayo mau akan demambao Utang ke Tuhan nan alun tabailai Paman wong katiko dudu asura Rasonyo hidu itakala mulai Ai amato jatuh balinang Baala nasib di akhirat nanti Sajak muda badan isi suat para sayan Alun mantu ko marasukan di sana Layang ibadah aco pulo labalalaikan Aba itu banal layo nasib badan nan malang Banyak itu kini ko tambal taraso Salero patah badan nan tak lama lagi Lain mana datang ayo mau akan demambao Utang ke Tuhan dan alun tabailai Oh sawah kadang panjang bakelo dibajak jo jawi putih analin juang mak tataga juo Oh sayang orang katiko elok kasih orang dinan kabulia lah tuo badan mapa oh tak campak saja Sitawa tumbuh di ayah cikarau tumbuh di laman de orang kapan nama lain de gae pulau ko magae oh
oi nan bajalan. Talang urang rabaka koto, talang ngawa rabaka semua. Malang urang leba kutiko, ko malang ngawa baoy. Assalamualaikum. Nanden taku anau dirimbu buninyo dangkang badangkang indah sakete hati gaya ibu babaju cabi aku magaye oh sarawa sempat Oli amarasay magay di akhiray ajo api gadang gay kabasalay yo iramalay nyorato alay bagi tulay jaronyo sebagai pelajaran untuk dan tua-tua ilakan itu alaikan ditambah dua alay tu alay jo tambah lagi lagi bare muko basamo makaisi kandan Allah baru matanggo nasibnya badan ayo kita nangko Tangai dekito dua banyak jadi di zamananku dia di awak dia di urangnya karena banda selakarananku lebanya sayang apa karo sayang sayang atas serah di mulut mani tapi carilah sabarnya sayang sayang laku tiko badan manangi sayang aku tiko lai indahlah susah mendapekannya kakawan galah banyak sayang katiko badan lesadang kayo lain sayangnya itu sama badan dipuji iyo katiko tako tulang lalama badan tabuang abi tolong hilanglah jaso tulang lalama badan tabuang abi tolong hilanglah jaso lain puloy sayangnya bini sayang tak curah iyo lakati kolai tapi indah sadonya bini dalam saratu cita jadi tapi indah sadonya bini dalam saratu cita jadi macam dunia sayang indah saranja sayangnya bundo walau kabah hatinya berang padahal mulara inyo sayang juo walau kabah hatinya berang padahal mulara inyo sayang juo lain pulo sayangnya indu samang padahal dipuji iyo kati kota go tulanglah lama badan tabuang abi tolong hilanglah jaso tulanglah lama badan tabuang abi tolong hilanglah jaso lain pulo onde sayangnya bini sayang kacura katiko lebar pipi tapi indah sadonya bini dalam saratu cita jadi tapi indah sadonya bini dalam saratu cita jadi macam ragam di dunia sayang indahlah saranja sayangnya bundo walau kabah hatinya berang badan mulara inyo sayang
maju walau kabah hatinya berang badan mulara Ayo sayang aduh Bendela itu iramanya dari kami nanabadu dunia lainnya sayang begitu bandar jarunya Kini baik dekaran cala banal kaelonya Kini malalarejo Kini kan anak muda laka di baris ngene saja di bari banala di malam lakini nangko Ojo irama dunia maya sesuai jo edaran masuk kini zaman bahape sadojo Oleh dengarkan bana sekarang ini nangko irama dunia maya memang naga denyoslo pasanang iyo di dalam hati pasajunan di dalam dado Onen sana kasadonyo Yola. Dangakan pasan kami sampaikan dunia maya Yola. jangan dituruikan di dunia maya banyak orang salah jalan Aku pakai laka di Bali, kau pulsa pun laka diisi. Manurui gaya orang kini, ditia di sakuna labi. cara jawabannya nasa sedalam magili candu pola dape wakatu abita dorti Di dunia maya, banyak nanti ya di dunia maya banyak orang anak gila. Di dunia maya ada tentu salah jawaban di dunia maya orang lah hilang Kue aku akal masuk pesan di imbu pun tiba sambil mamalei nyola gala tua. sedangkan orang lah di mukanya indah do pulang dasar modusan aja orang gila Lala dua dosana dunia maya jika tersinggung dosa sana usah meraba orang peraba nanti cepat tuanya cobalah pikir dosa sana jolah pengadada buru aja elo dosa sana terserah kita. Piti di sakunan labi Para jawabannya nang sasek dalam magili magili. candu pola dape wakatu Kita do arti di dunia maya. banyak nanti ya Ada dunia maya banyak orang anak gila di dunia maya ada tentu salah jawaban di dunia maya orang lagi langgakan. we aku masuk ala pesan di inang babun tibo sambil membalai nyola gala juo Orang di mukonyo indah ado apon samo dosa najo orang gila. Ikolan lagu nalada sana dunia maya jika tersinggung sana usah meraba orang peraba nanti cepat tuanya cobalah pikir sana janganlah pengadada Guru ajo elo dosa sana terserah kita. ada di lahir sonyo Allah dari kami terabadu. oh ibarai oba jalan mungkin lah bakilo kilo Ibarai bakara jola lawe pulo rasonyo. mari digilirkan lah dekarekan lah denyokito Rekan lainyo kami samo tukang itu. oh kajar angka sarang garibanamo tolonglah sambunglah desa sudah iko Joguanan kaca lagunan sero janganlah
kurang palu bukan ada sabab Apa nandang kain basalan di hari sanyo itulah sabab lada mangko palu Joko di kami laga di rasonyo panela datang kapotong lati apa baciciran tara bidi dado pangan lapan illa kata palo Manosen yang tolonglah tuku di mana kurang Akaji papa menana mandil kucika pamenana kato Alamanya di tradisi sama tukang lecuri itu gara-gara dia pelantaran ada anak muda-muda gara-gara lenyo kami gara-gara media bukan lenyo gara laka pancaci laka pancalo udah pelan disiko hati pulo lay disiko tapi ujian bujang bujang baik ko salah tarimo Pelayanyo nande kami sebagai karabiaso Hello, hello, manyu barang dan sampai di lantai puso Elo elo nang bujang-bujang dan sampai di laki jojado ya la ayo Allah ya